Esta que ven aquí es mi aspiradora de cama favorita. También puedes usarla en los muebles. Te voy a mostrar cómo funciona. Esta aspiradora tiene una potencia increíble, va a absorber todo tipo de gérmenes desde adentro. Si tiene ácaros, te lo va a decir. Mientras tú vas pasando la aspiradora, también produce muchísimo calor, es decir, que va a matar esos ácaros. Esto es lo mejor que hay en el mercado y te lo voy a dejar acá debajo.